ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ የምናየው ኢመርጂንግ ቴክኖሎጂ ክላሳችን ላይ ስለ ዳታ ሳይንስ ነው። ቻፕተር 2 ቻፕተር 1 ባለፈው አይተን ነበር። የተለያዩ ስለ ሚኒንግ ኦፍ ኢመርጂንግ ቴክኖሎጂ እንዲሁም ደግሞ ኢመርጂንግ ቴክኖሎጂ ውስጥ አፒርድ የሆኑ ያሉ ሳይንሶችን አይተን ነበር። እንዲሁም ደግሞ ባክግራውንድ ሂስትሪው ምን ይመስላል የሚለውን ቻፕተር 1 ከበር አድርገን ነበር። ይሄ ቻፕተር 2 ደግሞ ስለ ዳታ ሳይንስ ሰፋ ያለ ኮንሰፕቶችን የሚያወራ እና ሚኒንጎቹ ምን ይመስላሉ የሚለውን እና ዳታ ሳይንስን እንዴት ቦልድ አድርገን እንጠቀማለን የሚለውን ኮንሰፕት የሚያወራ ነው። ይሄ ቻፕተር ብዙም አይከብድም፣ ግን ደግሞ ሚድ እና የተለያዩ ፈተናዎች ላይ የሚመጣ ቻፕተር ነውና በደንብ አተኩራችሁ እስከ መጨረሻ ድረስ እንድትከታተሉኝ በአክብሮት ጠይቃችኋለሁ። እናም ደግሞ እንደምታወቀው ላይክ እና ሰብስክራይብ አድርጋችሁ ቪዲዮን እንዲጀምሩ በአክብሮት ጠይቃችኋለሁ። ሌላው ጥያቄው መጨረሻ ላይ ጥያቄ ካላችሁ እንዲሁም ደግሞ ሀሳብ ካላችሁ እኔን ለማበረታታት ኮሜንት መጻፍ ትችላላችሁ፣ ወይም ጥያቄ ካላችሁ እኔን መጠየቅ ትችላላችሁ። የቴሌግራም ቻናላችን ጆይፉል ቲም ብላችሁ ሰርች በማድረግ ጆይን ማድረግ ትችላላችሁ። እኛን አመሰግናችኋለሁ። እስከ ቪዲዮ መጨረሻ ድረስ ከኔ ጋር እንድትሆኑ በአክብሮት ጠይቃችኋለሁ። Let's start from the meaning of data science for present time. So, what is the meaning of data science? ከሚለው ስንጀምር an overall view እስቲ ዳታ ሳይንስ ምን እንደሆነ እስቲ ዛሬ the word data science means it is a multidisciplinary field. What it mean by multi? This means many ማለት ነው፣ ወይም ብዙ ዲሲፕሊነሪ። this disciplinary means combination of many field ማለት ነው። የተለያዩ ፊልዶችን አንድ ላይ የያዘ ነው እንጂ ብቻውን ያለ ፊልድ አይደለም ማለት ፈልጎ ነው። ስለዚህ ዳታ ሳይንስ is multidisciplinary field ማለት the field which connected with the many kind of disciplines or fields ማለት ነው። that uses scientific method ሳይንቲፊክ ሜትዶች የሚጠቀም እና ፕሮሰሶች የሚጠቀም ማለት ነው። ሌላ አልጎሪዝም ሚንስ ደግሞ the way we can calculate a different things in different process ማለት ነው። በተለያዩ different ፕሮሰሶች ካልኩሌት የምናደርግበት መንገዶች እና system to extracting knowledge የተለያዩ እውቀቶችን ኤክስትራክት የምናደርግበት መንገድ እና insight from structured ሴሚ ስትራክቸርድ እና አንስትራክቸርድ ዳታ የሚባሉትን ኮንሰፕት በአንድ ላይ የሚይዝ ምን ይባላል? ዳታ ሳይንስ በመባል ይታወቃል ማለት ነው። ስትራክቸርድ፣ ሴሚ ስትራክቸርድ እና አንስትራክቸርድ የሚለው ምን ማለት እንደሆነ በኋላ የምናየው ታይፕ ኦፍ ዳታ ውስጥ የምናየው ይሆናል ማለት ነው። and also data science is much more simply analyzed data። ስለዚህ አንድ ነገርን much more than simply analyzing data and analyze data የሚያደርገውን በሲምፕላይ ወይም ደግሞ በሲምፕሌስት ዌይ አናላይዝ አድርጎ የሚያስቀምጥ ፕሮሰስ ምን ይባላል? ዳታ ሳይንስ ይባላል። and also data science is one of the most promising and also demanding career paths for skilled professionals። ለአንድ skilled professional የሆነ ሰው በጣም most promising ወይም በጣም ጠቃሚ የሆነ ፊልድ ኦፍ ዲሲፕሊነሪ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ዳታ ሳይንስ ይህንን ከመሰለ ሌላው ደግሞ ዳታ ሳይንስ ምን መሆን አለበት? ለምሳሌ አንድ ሰው ዳታ ሳይንቲስት ነው። that means ሳይንቲስት ማለት a person who study about what ዳታ ማለት ነው። ሳይንቲስት የሚለው እኛ ብዙ ነገሮች ሳይንሶች ውስጥ የተለያዩ ኢንቨስቲጌሽን የሰራ ሰው ሳይንቲስት ሲሆን፣ ዳታ ሳይንቲስት ደግሞ ስለ ዳታ ምን የሰራ ሳይንሱን ስለ ዳታ አድርጎ ያጠና ሰው ምን ብለን እንጠራለን? ዳታ ሳይንቲስት እንላለን ማለት ነው። ዳታ ሳይንቲስት ምን መሆን አለበት የሚለውን እስቲ አንድ ሰው ዳታ ሳይንቲስት ነው የሚባልበት መንገዶች ማለት ነው። let's see. The first one is curious and also result oriented። አንድ ሪዛልት ላይ ኦሪየንትድ የሆነ ወይም ከውጤቶች ጋር የተቀናጀ ሰው መሆን አለበት። curious ወይም ደግሞ ለአንድ ነገር ለማወቅ መጓጓት ጉጉት ያለው ሰው መሆን አለበት። and also have exceptional industrial specific knowledge የሆነ እውቀት ስፔሲፋይ የሆነ ሰውየው ስማርት የሆነ መሆን አለበት። ይሄ ማለት ስፔሲፊክ ሜዠረብል አቴኔብል ላስቲክ ኤንድ ታይም ባውንድድ የሆነ ሰው ስማርት የሆነ ሰው መሆን አለበት። ሌላው ኮሚኒኬሽን ስኪል ላይ ማወቅ አለበት። አንድ ሰው የሆነ ኮሚኒኬሽን ስኪል ላይ ማይችል ከሆነ ዳታ ሳይንቲስት ሊሆን አይችልም፣ ይከብደዋል። ቢኮዝ ከሰው ጋር አንደርስቱድ ሊያደርግ አይችልም። ከአናላቲክ ሲስተሞች ጋር አንደርስቱድ ሊሆን ትንሽ ስለሚከብደው ማለት ነው። ስለዚህ በጣም አስፈላጊ ነው። ሌላው
ስትሮንግ ኳንታቲቭ ባክግራውንድ ኢን ስታቲክስ በስታቲክስ ትምህርት በጣም ባክግራውንድ ዳታ ያለው ሰው መሆን አለበት። ሌላው ሊነር አልጀብራ ላይም በጣም ሲስተሞች ላይ አልጀብራ ሲስተም ላይ በጣም ጎበዝ የሆነ ሰው ቢሆን ይመረጣል ዳታ ሳይንቲስት ለመሆን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ደግሞ ይሄንን ካየን ሌላ ደግሞ ፕሮግራሚንግ ናውሌጅ ፎከስ የሚያደርገው ምን ላይ ነው የሚለውን እስቲ what it mean by the focus of programming knowledge ፕሮግራሚንግ ናውሌጅ ፎከስ ኦን ዳታ ምን ያደርጋል የሚለውን ስናይ አንደኛ ላይ በኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ላይ እንደተማራችሁት what it mean the word programming የሚለውን ስናይ ፕሮግራሚንግ ማለት አንድ ነገርን ክሬት አድርገ ሴት አድርገ ኮምፒውተር ላይ ኢንስትራክሽን የሚሰጥበት መንገድ ፕሮግራሚንግ ይባላል። the process of creating and setting an instruction in computer is called programming. So this programming knowledge focus on data በዳታ ላይ ያለው ወይም ደግሞ ናውሌጆች ምን ይመስላል? There are three things that is programming knowledge focus on data. The first one is warehousing. What do you mean by warehousing የሚለውን ስናይ refers to it is the process of collecting. The second one is process of storing. አንደኛ ላይ ሃውስ ዌሪንግ ማለት ፕሮሰስ ኦፍ ኮሌክቲንግ ስቶሪንግ ማኔጂንግ and also የተለያዩ ላርጅ ቮሊዩም የሆኑትን ሲስተሞችን ስቶር ወይም ማኔጅ ሊያደርግ የሚችል ነገር ምን ይባላል? ዌር ሃውሲንግ በመባል ይታወቃል። ሁለተኛው ማይኒንግ በመባል ይታወቃል። ማይኒንግ ደግሞ and also ዲስኮቨሪንግ ማለት ነው። ዲስኮቨር ወይም መፍጠር ዲስኮቨሪንግ a pattern የአንድ ነገር ፓተርን ወይም ምት ነገርን ክሬት ለማድረግ የሚችል ነገር የሚባል ማይኒንግ ፕሮሰስ ወይም ደግሞ የተለያዩ አዳዲስ የሆኑ ትሬንዶችን ክሬት የምናደርግበት መንገድ ማይኒንግ ብለን እንጠራዋለን። ሶስተኛው ደግሞ ሞዴሊንግ ይባላል። ሞዴሊንግ ማለት ደግሞ ሞዴሊንግ is the process of creating and also the process of mathematical and statistical model of representing and analyzing of a system is called ሞዴሊንግ ይባላል። የአንድ ነገር ማቴማቲካል እና የአንድ ነገር ስታቲካል ሞዴሊንግ ሪፕሬዘንቴሽን በመባል ይታወቃል። ሞዴሊንግ በመባል ይታወቃል። ስለዚህ ፕሮግራሚንግ ናውሌጅ ፎከስ የሚያደርገው ስንት ነገሮች ላይ ነው? ሶስት ነገሮች። the first one is warehousing, mining, modeling በመባል ይታወቃሉ። ሚኒንጋቸውን እነዚህን አጠራርጋችሁ በዚህ መልክ ካጠናችሁ በጣም ይጠቅማችኋል ነው ማለት ነው። ሌላው what are the data and the information ዳታ እና ኢንፎርሜሽን ምንድናቸው የሚለውን ከድሮ ጀምረን እየተማርን የመጣነው ኮንሰፕት ነውና ስለዚህ ይሄን ኮንሰፕት በአንድ ላይ ማየት እንችላለን። so let's go ahead. so what it mean by data ዳታ ማለት ምንድነው ትርጉሙ? እስቲ ዳታን እንይ። data is unprocessed fact and also figure የአንድ ነገር ፊገር ወይም ፋክት ሆኖ ግን ደግሞ ምን አልሆነም? አንፕሮሰስድ ነው። ፕሮሰስድ ሆኖ ገና አልወጣም ማለት ነው። ያ አንፕሮሰስድ የሆነ ፋክት ወይም ፊገራቲቭ የሆነ ነገር ምን በመባል ይታወቃል? ዳታ በመባል ይታወቃል። and also data represented with the help of characters በተለያዩ ካራክተሮች ሄልፕ ተደርጎ ሪፕሬዘንት መደረግ የሚችል ነገር ምን ይባላል? ዳታ ይባላል። the second one is information is processed. አንደኛ ፕሮሰስድ ነው ወይም ኢንተርፕሬትድ የሆነ ዳታ ነው። the data which is going and which is interpreted is called information and also based on decision and action. There is decision, there is also action. If there is an action, then you can give a decision. That decision is based on the accurate information ማለት ነው። ስለዚህ information have to be accurate, information have to be realistic ማለት ነው። ስለዚህ ታማኝ የሆነ ኢንፎርሜሽን ላይ ቤዝድ ሆነን አንዳንድ ነገሮችን የምናደርግበት ዌዎች ናቸው ማለት ነው። ሶ ዳታ እና ኢንፎርሜሽንን በዚህ መንገድ ካየን ዳታ ፕሮሰሲንግ ሳይክል የሚባሉት ደግሞ ምንድን ናቸው የሚለውን ኮንሰፕት ማየት እንችላለን። ዳታ ፕሮሰሲንግ ሳይክል ምንድን ነው? ሳይክል የሚለው ነገር ሬፒቴሽን ወይም ደግሞ የአንድ ነገር ድግግሞሽ ብለን ከጠራን ዳታ ፕሮሰሲንግ ደግሞ ምንድን ነው? ዳታ ፕሮሰሲንግ is the way of restructuring or reordering of a data is called data processing. So here restructuring
and also reordering what we say cycle የሚለውን ኮንሰፕት ሊይዝ ይችላል። ስለዚህ ዳታ ፕሮሰሲንግ የሚለው ኮንሰፕት ሪስትራክቸር ወይም ሪኦርደር የተደረገ ዳታ ምን በመባል ይታወቃል? ዳታ ፕሮሰሲንግ በመባል ይታወቃል። ይሄ ዳታ ፕሮሰሲንግ ደግሞ ሶስት ነገሮችን ይይዛል። ይሄ ሪስትራክቸርድ የሆነ ዳታ ሶስት ነገሮችን ይይዛል። the first one is input, the second one is processing, the third one is output. What it mean by input? Input is the stage which involve collecting raw data sources such as file የተለያዩ ፋይሎች ዳታቤዝ እና የተለያዩ ነገሮችን ኮሌክት ሊያደርግ የሚችል ነገር ምን እንላለን? ኢንፑት ብለን እንጠራለን። ወይም ወደ ውስጥ የምናስገባው ዳታ ማለት ነው በተሰጠን በኢንስትራክሽን ወይ ማለት ነው። the second one is processing. ስሙ ራሱ እንደሚገልጸው ፕሮሰስ ወይም ደግሞ የሆነ ስቴጅ ውስጥ አድርጎ ፕሮሰሶችን የሚያደርግ ማለት ነው። ይሄ ማለት the collected raw material ያ the first input ላይ ኮሌክት የተደረገ ማቴሪያል undergoes and transformed, cleaned and also manipulate የሚሆንበት ፕሮሰስ ምን በመባል ይታወቃል? ፕሮሰሲንግ በመባል ይታወቃል። the third one is output. output የምንለው ደግሞ ምንድነው? it is the final stage of data processing involving presenting and also processing the ways of data into a meaningful way is called outputs በመባል ይታወቃል። this is all about the data processing cycle. what about the next one is data type and also their representation. data type ቅድም እንዳልነው structured, ሴሚ ስትራክቸርድ እና አንስትራክቸርድ ቅድም ያለው እንማራለን ያለው አሁን እየመጡ ናቸው እና የነሱ ሪፕሬዘንቴሽኖች ምን ይመስላሉ? እንዴት አድርገን ነው ስትራክቸርድ አንስትራክቸርድ እና ሴሚ ስትራክቸርድ ዳታ ነው ብለን መጥራት የምንችለው የሚለውን ኮንሰፕት አሁን ምን መልስበት ጊዜ ነው። let's go ahead. አሁን እንዳልኳችሁ ዳታ ታይፕን ደግሞ ስናይ so when we are going to see this data type and the representation based on this we can classify data type into two broad stages. The first one is computer programming perspective. The second one is data analytic perspective የሚባለው ፕሮሰስ ይቻላል ማለት ነው። ለምሳሌ ዳታ ታይፕ አለ እዚህ ጋር እንበል። ዳታ ታይፕ አለ በሁለት ይከፈላል። በምን ሁለት ፐርስፔክቲቮች አሉት ዳታ ታይፕ። the first perspective is the computer በኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ሲስተም ሲታይ the second one is ደግሞ አናላይቲክ ፐርስፔክቲቭ። የኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ፐርስፔክቲቭ ነው እና በዚህ እናካፍላለን። ኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ፐርስፔክቲቭ የራሱ የሆነ ሲስተሞች አሉት። አናላይቲክ ፐርስፔክቲቭም ደግሞ የራሱ የሆነ ራሱ ስር የሚያካትት አሉት። ቅድም ያየነው አናላይቲክ ፐርስፔክቲቭ የሚባለው ለምሳሌ structured, semi structured እና unstructured ያልነው በምን ስር ነው? አናላይቲክ ፐርስፔክቲቭ ስር ነው ማለት ነው። ኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ፐርስፔክቲቭ የሚባለው ለምሳሌ እንደነ ፍሎት፣ እንደነ ቡል፣ እንደነ ካራክተር፣ እንደነ ደብል የተለያዩ ብዙ አሉ ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ላይ ወይም እንደነ ስትሪንግ እነዚህ ነገሮች ሁሉ እነዚህ ሁሉ አንድ ላይ የሚታዩ ናቸው ማለት ነው። ይሄ ኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ፐርስፔክቲቭ ነው። ይሄ ደግሞ አናላይቲክ ፐርስፔክቲቭ ነው። ካሁኑ ተረዳችሁ ብዬ አስባለሁ። let's go ahead. አሁን ደግሞ እንይስቲ so data type from a computer programming perspective. Data type is simply an attribute of data that tells the compilers or interpreters how to programming intended as to the data. Common data type include booleans ወይም bool በመባል የሚታወቀው እውነት ወይም ሐሰት ብሎ የሚያወጣ ኮንሰፕት ነው። ለምሳሌ 2 greater than 3 ብሎ ካስቀመጠ ፎልስ ብለ የምትመልሰው ኮንሰፕት ይሄ ፎልስ የሚያመጣ ኮንሰፕት የሚባል ይታወቃል። BOOL ወይም ቦል ብለን የምንጠራው በኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ፐርስፔክቲቭ ስር። ሌላው characters ወይም ደግሞ CAR ብሎ የሚጠራው is used to storing a single characteristic የሆነ single characteristic ተጽፎና ያ single characteristic የተጻፈው ለምሳሌ A ብለን ብንጽፍ
ያ የተጻፈው ኤ ካራክተር ነው። ስለዚህ ይሄ ካራክተር ደግሞ ሲንግል ካራክተር ስለሆነ በካራክተር ሲል ይገማል። ይሄ ደግሞ ኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ፐርስፔክቲቭ ነው። the third one is floating point number ወይም ፍሎት ወይም ደብል በመባል ይታወቃል። the additional name is double is used to storing real number የተለያዩ ሪል ነምበሮችን ስቶር ለማድረግ ይጠቅማል። ለምሳሌ 4.2 e3 easy ጋር አለ 4.2 አለ there is a number, there is a decimal, there is a letter, then this is all about the combination of numbers floating or double በመባል ይታወቃል ማለት ነው። ለምሳሌ 2 4 6 ቢባል ይሄ ቁጥር 246 ከሆነ this is real number and also there is you can take an integer ወይም ብለህ መውሰድ ትችላለህ በዳታ ታይፕ ወይም ደግሞ በኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ ፐርስፔክቲቭ። ሌላ ደግሞ አልፋ ኑሜሪክ ወይም ስትሪንግ የሚባለው ነው ማለት ነው። used to storing a combinations of characters and numbers የካራክተር እና የነምበሮች ኮምቢኔሽን ምን ብለን እንጠራለን? string ብለን እንጠራለን ማለት ነው። ስለዚህ this is all about the system in computer programming way. data type define ስናደርግ it is data type is operation that can be done on the data and also meaning of data and also the way value of the data type can be stored. This is the way what we are going to see that data type. The other one is data type based on the data analytic perspective. data analytic perspective ላይ ደግሞ ምን ይመስላል የሚለውን እንስቲ። Here there are three concepts about data analytic concepts. The first one is structured, semi-structured, and unstructured concept. Here are data structured. That means structured data is adhered to predefined data model. This is the way of defining data model. It is straightforward to analyze. ቀጥታ የሆነ straightforward ላይ የሚገኝ data structure way ነው ማለት ነው። ሌላ ደግሞ conforms to tabular format with a row and column ወይም ለምሳሌ አንድ ቴብል እንዲህ ካለ በራውና በኮለም እንዲህ ግልጽ የሆነ ይሄንን ሮው ስንል ወደ ታች ደግሞ ያለውን ኮለም ብለን የምንጠራው ለምሳሌ 3/4 ብንል አንድ ነገር 1 2 3 ያለው እንዲህ ስናደርግ ማለት ነው። ስለዚህ 1 2 3 ብለን ይሄንን ብቻ ነው የምንጽፈው። ይሄ የታችኛው የለም። ይሄንን ብንወስድ ይሄ የለም እንበልና ስለዚህ ይሄ 3 ከሆነ ከዛ በዚህ ላይ ደግሞ ቤዝድ ሆነን ሌላውንም 1 2 3 4 ክሬት እናደርጋለን ማለት ነው። 3/4 ብንል እንደዚህ ስትሬት ፎርዋርድ ይሆናል። ለምሳሌ ኤክሴል በኤክሴል በዚህ ፎርም የተጻፈ ነው። ሌላው SQL ዳታቤዝ ወይም በአክሰስ ሲስተም እናይበት ሲስተም ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ካይንድ ኦፍ ሲስተም ምን ይባላል? ዳታ structured በምን ፎርም structured ዳታ ማለት ነው። ሌላው semi structured data also known as self describing structure በመባል ይታወቃል ማለት ነው። self describing structure it's also form of structured data that does not conform with the formal structures of data models, rational database and also tablets containing a tags or other markets. ለምሳሌ ጃዛን ወይም XML የሚባሉ ሲስተሞችን የሚይዝ ደግሞ ምን ብለን እንጠራለን? semi structured data ብለን እንጠራለን። ሌላው unstructured data የሚባለው ነው። Unstructured data is information that either does not have a predefined data model or is not organized in predefined manner. ከሁለቱ አንዱን ሊያሳካ የሚችል ግን ደግሞ ሁለቱም የማይሆን ስለዚህ ይሄ ደግሞ unstructured data ይባላል። typically text heavy example audio video files no SQL databases. This system is called unstructured data. From this we touch data point where data science based on data analytic perspective. The first one is structured data, unstructured data, and also semi-structured data. The fourth one is metadata. Metadata, when you say data about data,
the data which is stated about data is called metadata. This is not a separate data structure. It's not separate, providing additional information about a specific set of data. The information, the additional information which is given about a specific set of data is stated under metadata. Example, metadata providing field for data and also location for photographer takers. This is the place where you can get a date and also location for it. Is called metadata. This is all about the data type based on its computer programming perspective and also data analytic perspective. Wow. Let's see this other one. The other one is data chain. Here is the word chain. ተያያዥነት ያለው ዳታ ቼን በመባል ይታወቃል። ዳታ ቫልዩ ቼን የሚባለው ምንድነው? The first one is describing the information flow. የአንድ ኢንፎርሜሽን ፍሎው ወይም ተዘዋዋሪነት ሲሆን within a big data system. በትላልቅ ዳታ ሲስተሞች ውስጥ የሚዘዋወር የዳታ ቫልዩ በመባል ይታወቃል። The first one is data acquisition. Data acquisition is the process of gathering, መሰብሰብ, filtering, ማጣራት, clean data, and ነገርን ንጹህ ማድረግ before put it into data warehousing or warehousing ምን እንደሆነ ቅድም አይተን ነበር. Warehousing or any other storage. Warehousing ምን ብለን ነበር? Refers to the process of collecting, storing, managing a volume of structured data ብለን ነበር. ስለዚህ ይሄን ነገር ካየን this is all about the data acquisition and also major big data big data challenges in terms in infrastructures. Major big data challenges in terms of infrastructure requirements. በተለያዩ infrastructure requirements ውስጥ የሚሳተፍ ወይም ደግሞ ተርሞችን ቻሌንጅ የሚያደርግ ነው ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ዳታ ቫልዩ ቼን የሚባለው the other one is data analysis የሚባለው ነው። የዳታ analysis means making the raw data acquired amenable to use in decision making. decision ስንፈጥር ወይም ደግሞ አንድ ነገርን decision ሲሰጥ ምን ይጠቀመው ነው as well as domain specific usage involving exploring, transforming and also modeling data. Modeling data ደግሞ ምን እንደሆነ አይተናል። creating mathematical and statistical modeling representation of and also analyzing system ምን እንደሆነ አይተናል። data modeling ብለን ነበር። ስለዚህ ይሄ ደግሞ data analysis ይባላል። ሌላው the third one is data curation. Data curation is the active management of data over its life cycle to ensure it meets the necessary data quality requirements for effective usage. በጣም ጠቃሚ ለሆነ ወይም ደግሞ ኳሊቲ ዳታ ምን ይጠቀምበት ወይም ምን ይባላል? ዳታ curation. cure ማድረግ ወይም ደግሞ ማንጻት የሚለው ነገር ሲስተም ነው። ensuring that data are trustworthy, ጥቅም እንዲኖረው, discoverable and also accessible, reusable and also fit their purpose. የሆነ የራሱን ግብ ሊያሳካ የሚችል መሆኑን የሚያሳይ ነው ማለት ነው። ሌላው data storage. Data storage is the persistency and the management of data in a scalable way of stratifies the needs of applications that request fast access to the data and also no SQL technologies, representing a whole range of solutions based on the alternative data modeling. ይሄ ደግሞ የሚላል data storage ወይም ደግሞ የአንድ ነገር ማከማቻ ወይም ክምችት ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። so the first one is data usage የምንለው ነው። data usage it means it covers the data driven business-ን cover የሚያደርግ data usage ሲሆን activities that need access to data it analyze and also the tools needed to integrate the data analysis within a
a business activity ከቢዝነስ አክቲቪቲዎች ጋር ኮምፓሪዝን እየሰራ ዳታ ቱሎችን ኢንተግሬት የሚያደርግ ዳታ ዩዜጅ በመባል ይታወቃል ማለት ነው። ይሄን እንደዚህ ካወቀን በተለያዩ ነገሮች ስናይ ለምሳሌ ዳታ ዌዎችን ስለዚህ አሁን ያየነው ምንድነው ዳታ ቫልዩ ቼን የሚባለው ነው ማለት ነው። ዳታ ቫልዩ ቼኖችን በሪኦርደር ልጠይቅ ስለሚችል the first one is data acquisition, the second one is data analysis, ሌላው data curation, ሌላው ደግሞ ዳታ ስቶሬጅ እና ዳታ ዩዜጅ በመባል ይታወቃሉ ማለት ነው። እነዚህን በዝርዝር አይተን ነበር። ዳታ አኩዚሽን፣ ዳታ አናላይሲስ፣ ዳታ ኩሬሽን፣ ዳታ ስቶሬጅ እና ዳታ ዩዜጅ በመባል ይታወቃሉ ማለት ነው። እነዚህ ምንድናቸው? ዳታ ቫልዩ ቼን በመባል ይታወቃሉ። ስለዚህ these are all about the data value chain. Then let's go and see that the basic concept of big data. The basic concept of big data ምን ይመስላል የሚለውን እኒ ስሙ ራሱ እንደሚገልጸው what it mean by big data. big data ምንድነው? big data concepትን ስናይ the word big data is a blanket terms of a non-traditional strategy. It's not a traditional, non-traditional strategy and technological needs to gathering, organizing, processing and also gathering insight from a larger data set is called big data. Big data is non-traditional, don't forget, but sometimes it comes in the true or false correction. But true or false ላይ ሊመጣ ስለሚችል traditional ብሎ ሊመጣ ስለሚችል non-traditional ነው ማለት ነው። ሌላው data that exceeds the computing power or storage of single computer. በሲንግል ኮምፒውተር የሚቀመጡ ፓወር ኮምፒውቲንጎችን ስቶሬጆቻቸውን ኤክሲድ የሚያደርግ ሲስተም ምን ይባላል? ቢግ ዳታ በመባል ይታወቃል። ሌላውም ደግሞ ሊስት የቢግ ዳታ ኮንሰፕቶች ምንድናቸው የሚለውን እስቲ what is big data? አንድ ነገርን ቢግ ዳታ ነው የሚለው ምን ሲስተሞችን ሲያካት ነው? እነዚህ ደግሞ ምን ምኖችን አላቸው የሚለውን እስቲ እንየው። ቢግ ዳታ የሚለው ኮንሰፕት ላርጅ እና ኮምፕሌክስ ነው። በእንዲሁ የምናየው ሳይሆን it's large and complex data that it become difficult to process using on hand database management tool or traditional database processing applications. በትራዲሽናል ዳታቤዝ አፕሊኬሽኖች ልንጠቀም በጣም ከባድ የሚሆኑ ዌዎች ምን እንላለን? the big data። ሌላው ላርጅ ዳታ ሴት አለው። ሌላው ደግሞ ቢግ ዳታ የምንለው 3V ወይም በ4V ብላችሁ መጥራት ትችላላችሁ። 4V እና ከዛ በላይ የሆኑ ሲስተሞችን ያሉ ናቸው። that means volume, velocity, variety and also versatility. volume የሚለው ነገር ወይም የሆነ ነገር ላርጅ ወይም አንድ ከልክ በላይ ግዙፍ ወይም huge ሲስተም ያለው መሆኑን ይገልጻል volume። velocity የሚለው ነገር ደግሞ በፊዚክስ እንደምናውቀው የአንድ ነገርን ላይቭ ስትሪም ወይም ሞሽንን የሚገልጽ ሲሆን ላይቭ ስትሪሚንግ or in motion something is not in the stand ማለት ነው። በስታንድ ላይ የሆነ ሳይሆን በእንቅስቃሴ ላይ ያለ ነገርን ምን ይላለን? ቬሎሲቲ ያለው። ስለዚህ ቢግ ዳታም ቮሊዩም አለው፣ ቬሎሲቲ አለው። ቫሪቲ የሚባለው ደግሞ in many different forms it is diverse source በተለያዩ ሶርሶችን አለው፣ አንድ አይደለም። ስለዚህ ቫሪቲ ነው ማለት ነው። ሌላው versatility የሚባለው ትረስት ነው። ስለዚህ ይታመናል፣ how accurate ነው። and also trust that data, is that trusted, is that it is accurate, is that it is relevant የሚለው ኮንሰፕቶችን በአንድ ሊመልስ የሚችል ኮንሰፕት እንባላለን veracity በመባል ይታወቃል ማለት ነው። this is all the characteristic of the big data. If someone said to you writing a characteristic of big data, the first one is volume, the second is velocity, the third one is verity, the fourth one is versatility. ስለዚህ ይህን ኮንሰፕት እንደምጽፉ እርግጠኛ ነኝ። the other one is
clustered computing and Hadoop ecosystem የሚባለውን እስቲ clustered computing የሚባለው cluster computing is a big data clustering software combines the resources of many smaller machine አንዳንድ ብዙ smaller ማሽኖችን አንድ ላይ አምጥቶ ቢግ ዳታ ወይም ደግሞ የሆነ ትላልቅ ማሽኖች ሊያደርግ የሚችል ኮንሰፕት clustered computing በመባል ይታወቃል። clustered computing የተለያዩ ጥቅሞች አሉት። ለምሳሌ አሁን እንዳልኳችሁ ስሞል ማሽኖችን አንድ ላይ አምጥቶ ሶርሶችን አምጥቶ አንድ ነገርን ትልቅ ሊያደርግ የሚችል ወይም ደግሞ ሶፍትዌርን ክሬት ካደረገ ይሄ ነገር ጥቅሙ ምንድነው? አንደኛ it provide resource pooling. That means it combining the availability of storage ብዙ ስቶሬጅ ያገኛል CPU and also memories ስለዚህ ይሄ ነገር ምን ይባላል resource pooling በመባል ይታወቃል ሌላው high availability በብዙ high availability ወይም ደግሞ faulty of tolerance ያለው ማለት ነው ሌላው providing varying level of faulty tolerance and also availability guarantee የአንድ ነገር availability በጣም ወይም ግኝቱ ወይም መገኘት አቅሙ ብዙ ነው ማለት ነው ሌላው easily scalability easy to scale horizontal by adding additional machines and additional ማሽኖችን በመጨመር scalability ወይም ደግሞ horizontal way ሆነውን ሲስተም ልናዘጋጅ ስለምንችል ይሄ clustered computing የሚባለው ሲስተም በጣም ጠቀሜታ እንዳለው አውቀናል ማለት ነው ቅድም clustered computing and Hadoop እንዳልነው Hadoop እና ኢኮሲስተም ደግሞ ምን ያገናኛቸዋል Hadoop የሚለው ቃል ራሱ ምንድነው የሚለውን እስቲ what it mean by the word Hadoop ስናይ it is an open source framework allows for the distributed processing of a large data set across a clustered of computers ለምሳሌ እነዚህ ነገሮች አራት ኪ ነገሮች አሉት and it has a four key characters Hadoop system የሚባለው አራት ነገሮችን አሉት አንደኛ ኢኮኖሚካል ነው the way of ኢኮኖሚ ስንል የተለያዩ way of systematic way of የምናወጣ ነገሮችን ኢንስትራክሽኖችን የምናዘው ወይም ደግሞ ከኢኮኖሚ ጋር የተያዙ ኢኮኖሚካል እንላለን ሌላው reliable ወይም historic copy of the data on the different machine and resistance to the hardware failure ወይም reliable የሚለውን አሳማኝ ነው የሱ ስቶሪ ኮፒ ዳታ ዲፈረንት ማሽን ላይ ኮፒ ማድረግ የሚችል ስለሆነ ይሄ Hadoop የሚባለው ሲስተም አሳማኝ መሆኑን የሚገልጽ ነው ማለት ነው ሌላው scalable easily scalable both horizontal and vertical way ስለዚህ scalable ነው ሌላው flexible means you can store as much as structured ወይም unstructured data መሆኑን በዛ ሲስተሞች ሊሆን ስለሚችል ይሄ ነገር flexible ነው ማለት ነው ስለዚህ Hadoop system contains four characteristics the first one is economical the second one is reliable the third one is scalable the fourth one is flexible ስለዚህ አሁን ደግሞ ቻፕተራችን እያለቀ ነው ወደ መጨረሻ ደርሰን ስለሆነ እንዳትሰላችሁ ልንጨርስ ነው ይሄ Hadoop system ቅድም እንዳልኳችሁ ኢኮኖሚካል ነው ብዬ ነበር ወይም ደግሞ በኢኮኖሚካል ሲስተም ውስጥም አስፈላጊ ነው ብዬ ነበር ከዛ ይሄ ደግሞ በኢኮሲስተም ላይ ደግሞ ምን ተያያዥነት አለው የሚለው Hadoop has an ecosystem that has evolved from its four core components አራት ኮር የሆኑ ኮምፖነንቶች አሉት Hadoop system ቅድምም አራት የሆኑ ካራክተሪስቲክ አለው ብለን ነበር አራቱን ካራክተሪስቲክ አየን አሁን ደግሞ ኮር የሆኑ ኮምፖነንት ማለት ደግሞ የሱ ፓርቶች ማለት ነው አንድ ዳታ ማኔጅመንት ሁለት አክሰስ ሶስት ፕሮሰሲንግ አራት ስቶሬጅ ዳታ ማኔጅመንት አለ ያ ማለት ዙኪፐር የሚባለውን ኤግዛምፕል ተወስዳላችሁ አለ አክሰስ ማለት ደግሞ አንድ ነገርን አክሰስ ማለት ይችላል ለምሳሌ ኢንተርኔት ጋርኛ ስንሄድ ኢንተርኔት ወይም ዋይፋይ የተለያዩ ነገሮችን ኮኔክት ስናደርግ አክሰስ እያደረግን ነው ያ አክሰስ የሚባለው ለምሳሌ PIG ወይም HIV የሚባለው ኤን ሲስተሞችን
ፕሮሰስ ወይም አክሰስ ማድረግ የምንችልበት ወይ ነው። ፕሮሰሲንግ የሚለው ደግሞ ፕሮሰስ ቅድም እንዳለው የተለያዩ ነገሮችን ኦርጋናይዝድ ማድረግ ረው ዳታ የተወሰደውን ያን ሲስተም ደግሞ በተለያዩ ኦርጋናይዜሽን ዌዎች ወይም ካልኩሌት አድርገን ወይም ደምረን ወይ ቀንሰን የሆነ ነገሮች አድርገን የምንሰራው ነገር ፕሮሰሲንግ ይባላል። ለምሳሌ ዋይኤ አሬን የሬን ብለን መጥራት እንችላለን። ሌላው ስቶሬጅ ነው። ስቶሬጅ ደግሞ የሆነ ነገርን ስቶር የተሰጠውን ኢንፎርሜሽን ስቶር ሊያደርግ የሚችል HDFS ኤግዛምፕሉ ነው። and also it is continuously growing to meet the needs of big data የቢግ ዳታ ኒድስ በጣም continuously grow እያደረገ ያለ ሲስተም መሆኑን እንረዳለን ማለት ነው። the last portion of this the chapter 2 is ቢግ ዳታ ላይፍ ሳይክል ዊዝ ሃዶፕ የሚባለው ነው። ቢግ ዳታ ላይፍ ሳይክሎች ምንድን ናቸው? ከሃዶፕ ሲስተም ጋር አንደኛው ስናይ እናንተ ሰፋ አድርጋችሁ ማንበብ ትችላላችሁ ይህን ፖርሽን። ሶ አንድ ኢንገስቲንግ ዳታ ኢንቱ ኤ ሲስተም ዋት ኢት ሚን ዳታ ኢዝ ኢንገስትድ ኦር ትራንስፈርድ አንድ ዳታን ትራንስፈርድ ወደ ሲስተም ማድረግ ማለት ነው። ቱ ሃዶፕ from variety sources ከተለያዩ ሶርሶች አንድ ዳታ ስቶር ይደረጋል። ይሄ ፕሮሰስ ደግሞ ኢንጌስቲንግ ዳታ በመባል ይታወቃል ማለት ነው። ሌላው ፕሮሰሲንግ ዘ ዳታ ኢን ስቶሬጅ አንድ ዳታን በስቶሬጅ ውስጥ ስቶር ወይም ደግሞ ፕሮሰስ ማድረግ ይሄ ማለት ምንድን ነው? ዳታ ኢዝ ስቶርድ ኤንድ ፕሮሰስድ ማለት ነው። አለቀ። ሌላው computing and analyzing data አንድ ዳታን ኮምፒውት ማድረግ ሌላ ደግሞ አናላይዝ ዳታ ማድረግ what it mean data is analyzed by processing and framework system this is all about computing and analyzing data the other one is visualizing the result and the result የተሰጠውን አክሰስ አድርገን እንዴት ነው የምናየው የሚለውን ሲስተም ማወቅ ይሄ ማለት analyzing data can be accessed by a user ለምሳሌ I will post my YouTube video in my channel የራሴ ፖስት ሳደርግ እናንተ ትገባላችሁ ቪዥዋላይዝ ሪዛልቱን ስታደርጉ እናንተ ዩዘሮች ምን እያደረጋችሁ ነው? አክሰስ እያደረጋችሁ ነው ማለት ነው። በቢግ ዳታ ላይፍ ሳይክል ኦፍ ሃዶፕ ውስጥ ሲስተሙን ስናይ ማለት ነው። ሶ ስቱደንት thank you for being with me till the end of video ከኔ ጋር እስከ ቪዲዮ መጨረሻ ድረስ ስለሆናችሁ በጣም አመሰግናችኋለሁ። ይሄ የቻፕተር 2 መጨረሻ ቦታ ነው። ስለዚህ ሳትሰላችሁ እስከ መጨረሻ ድረስ ከኔ ጋር ስለቆያችሁ አመሰግናችኋለሁ። እንደ ድንገት ረስታችሁ ቪዲዮ ላይክ ሳታደርጉ ያለፋችሁ ካላችሁ ላይክ አድርጉልኝ ይጠቅመኛል። እንዲሁም ደግሞ ሳብስክራይብ አድርጋችሁ ብትወጡ በጣም ይጠቅመኛል ለዛ ነው። ሌላው ደግሞ ኮሜንት ላይ የተለያዩ ማበረታቻ ቃላቶችን መጠቀም ትችላላችሁ። ሌላ ደግሞ ጥያቄ ካላችሁ መጠየቅ ትችላላችሁ። any kind of question based upon our educational terms and also you can join us in Telegram joyful team 360 ብላችሁ ሰርች በማድረግ ማግኘት ትችላላችሁ። this is all about the chapter 2 for the emerging technology class thank you for having me የኛን ቻናል መከታተል እንዳለሱ አመሰግናችኋለሁ። ባይ ባይ